Zumhnak in vancung phanhnak kan ti a laifang vialte kha kan phan lengmang le khoi ka phanh ding ni thei lo. Zumhnak in vancung phanhnak kha an kan pehpiak cang i a laifang ah vancung pennak kan phan zong vancung kan ruah cang. Nawlngeihnak hmun kan phan zong vancung kan ruah cang. Nun dawhnak hmun kan phan zong vancung kan phan hnu ahcun din caan kha Sabbath din timi kha vancung phannak kan ti cang. Sabbath din damnak caah kan pekmi kha vancung nga kan ti. Holh theih lo kan tonmi kha lungdaihnak kan pekmi kha vancung phannak kan ti. Kha Bible chung kan hmuhmi a ṭhami paoh kha doctrine ah kan hman kha doctrine vialte vancung phannak doctrine ah hman nih kan caah hmunhma tampi kan tonmi kha kan peh kho ti lo, kan peh kho ti lo. Kan nih kha kan tonmi paoh vancung phannak kan ti cang. Tipil in zong ah vancung phannak, Sabbath ul zong ah vancung phannak, cheuhra cheukhat pek zong ah vancung phannak, zarte din zong ah vancung phannak, Jehovah ti zong ah vancung phannak, hrin ṭhan zong ah vancung phannak, a donghnak ahcun zumhnak le vancung phannak karlak ah tampi kha cawnpiaktu kan nei ti lo i khakha kan phanmi zong kan thei ti lo, phanh zong thei ti lo. Cu ruangah voi tampi cu pehzia kan thiam lo zong kan thiam lo dan ka hal i Bible za kan rel lo caah asia sia pa Bible za kan rel zuan ti phone tung Bible ca rel mi Bible siang kai mi pawl nan pa hun lo ti kha Bible siang kai mi hna kha thiang thlarau bawmhnak hal lo caah asia sia pa thiang thlarau bawmhnak hal lo caah na ti phone tung thiang thlarau bawmhnak hal mi vialte hi an hman tung lo ti thiang thlarau bawmhnak hal nain anmah duh ning an hman i Bawipa duh ning an hman lo caah kha chung an lut deuh, kan vun pemh deuh, a fiang deuh. Bible ca relmi paohpaoh nan pam tung lo. Bible ca relmi paohpaoh kha tuanbia bantuk relmi an um lai. Thiang Thlarau nih a cawnpiakmi a fianmi an um lai. Cun Thiang Thlarau nih cawnpiak ti Thiang Thlarau bawmhnak halmi pawl hi te zia nun aa do lo te Thiang Thlarau bawmhnak ngahmi pawl ṭhawnnak cu an ngah nain Bawipa duh ning in Thiang Thlarau Thiang Thlarau lam hruai ning kal lo anmah duh ning Thiang Thlarau ṭhawnnak an hman tikah cun zei dah lo nu le pa tangka kha nu le pa nih an kan cawnpiak min hman lo in kanmah duh ning kan hman tikah cun aa chuah sualmi fa, nawl a ngai lomi fa, a rawkmi fa, aa palhmi fa, cawnpiaktu ngei lomi fa ah kan chuah. Kan nu le kan pa tangka kan hman ko nain kan i hrawh. Kan nu le kan pa tangka kan hman ko nain kan rawk. Kan nu le kan pa tangka kan hman ko nain kan tlau. Kan nu le kan pa tangka kan hman ko nain sifahnak kan phanhpi. Ziah mah nu le pa tangka hman ko mi cu a hun na tiah kan cuai lai. Taza cuaitu cu kan nei lo nain hmannak nawl kan nei ko nain thluachuah kan i copi lo. Cucu zahan ah khan khakha zahan ah ka vun chim i zahan cu biatlangpi ah ka vun dirpi mi kha tlang cung ah thawngpang ṭha a phormi hna ka neh hi zeitluk in dah aa dawh timi te kha zahan ah tete ka vun khan i atu ah mi tampi cu thawngpang ṭha a phormi si loin thawngpang chia a phormi ah phanh kan i tim. Zeiruang ah dah thawngpang chia phormi ah phanh kan i tim? Zahan ah tlawmpal te ka chim na tu ka vun peh ṭhan na thaizing ka peh thluahmah lai. Thawngpang ṭha le thawngpang chia hi khoi na a thawk? Atu kei nih Baibal ka zaangfai Baibal ca ka vun rel i Baibal ca ka relmi ka pemh lo caah Thiang Thlarau bawmhnak ka hal i Thiang Thlarau la vun ka bawmh i Thiang Thlarau ka bawmh hnu ah khan khoi dah ka hman lai ti ka theih lo caah amah nawl in hman ding ka timi Bawipa nawl ka vun i zom tikah a vun lang cuahmah mi cu si. Thawngpang ṭha le thawngpang chia khan aa thawk timi kha a vun ka hmuhter thluahmah. Thawngpang ṭha cu ti nawl ngeihnak in aa thawk lengmang. Nawl a ngaimi hna kha thawngpang ṭha an phan lengmang. Cun thawngpang ṭha cu nawl ngeihnak in aa thawk lengmang i mi tampi nan pem lo. Thawngpang chia kha kan aa thawk. Thawngpang chia cu nawl ngeih lonak rak i thawk lengmang. Kha thawngpang chia aa thawknak kha kan thei lo i nawl ngeih lonak rak thawk ti kan thei lo i a thawngpang chia a sinak hmun de event an ti, event timi cu a thawngpang chia umnak zawn te lawng kan thei. Nawl ngeih lonak a ra timi kan thei ti lo. Cun ni ni ah theitlai a zuan hnawhmi hna nih hin nawlngeihnak hram le nawlngeih lo hram khan pem kho lo. Atu lio ah Khrihfa tam deuh cu thluachuah kan zuan hnawh i a hram kan zuan hnawh lo. Hika hin zahan ah khan hika inn ka va phanh hnu ah khan TV chikkhat te ka zoh ta la ta news ka van zoh tikah Fox News ka van zoh i cu Fox News ka van zoh ah khan American mifim pawl nih an buaipi mi te an chimmi te kha ka van i ṭial manh. Ka van i ṭial man i cu zei si ti sian American kha tu hi luatlazi an rak ngah hlan in mifim pawl nih an ram ca an rak dir i nunnak an pek. Kannih cu rawl ul thlacam i thi hmanh kan ṭih. Annih cu si lo, ralkap bak an lut i thi an zuan hnawh. Ka chim ṭhan lai mu. Ni na zumtu tampi cu Pathian fa tampi cu rawl ul thlacam i thi hmanh kan ṭih. Zei an ti Laitlang te ka va kal rawl ulmi hna kha a nung lai maw siapa tiah a nung lai lo a thi lai ka ti hna i zei ruang ah kan palhnak ngan tuk cang ka ti tikah siapa nunter khawh si lo maw tiah ka a minung duh ning in kal khawh si lo Bawipa duh ning kal si ka ti tikah a si ahodah rawl ul ngam lai an ka ti zia Bawipa nih nunnak pek ding in a kan cawnpiak kan pek lai ta si lo maw Nunnak pek ding ah kan thim kan kan pek lai ta. A sia tipil petu Johan kha a hngawng an tan lai Jesuh na va kham ṭung lo. Mi vialte nih Bawipa Jesuh tipil petu Johan na kham lo kan in zum lai lo tiah an ti kho ṭung lo. Bawipa nih khuakhannak ah a sunglawi ah kan chiah kan pek lai ta. Mi tampi zumtu tampi cu rawl thlacam hi nunnak pek lei ah Bawipa dah ka thim ka pek lai ti lei um lo thluachuahnak lei ca lawng kan duh. Rawl thlacam i thluachuahnak lei ca lawng an duh. Nunnak pek te hna an duh lo. Kei nih nunnak a pemi lak hmuah ka pawm hna i a nunnak a pemi hna kan pawm hna ka lawm tuk. Keimah nunnak ka pek rih lo nanmah nan pek hmasa a pe hmasa mi kan pawm hna ka ti ah khin an khuaruahhar. Khuaruahhar. Ralkap lu i thi cu kan ṭih lo. Rawl ul i thih tu kan ṭih. Ngaingai cu ralkap lu i a thimi kha ram ca a thi men si. Rawl ul thlacam a thimi kha Bawipa vancung pennak ca a thi men si. Zeidah kau deuh timi kha ruah ahcun vancung pennak cu zungzal pennak si e ti. Ralkap lu kan thimi cu chikkhat te pennak. Chikkhat te pennak. Chan tawi te pennak ca hmanh ah nunnak pek a duhmi an tam tuk. Cui zungzal pennak ca nunnak pek duh lo cu ruangah an duh lo sil pemh lo ruang te ah an sung. Cu ka chim dingmi cu nan duh lo e kan duh lo ti lo i kan pemh lomi a fak tuk, a fak tuk. Zei ruangah Bible ca kan rel lo ca kan pemh lo. I han ah Fox ah an chimmi cu American Independent rak ngah hlan i hmasa bik tamara pa hi General George Washington DC. General George Washington te pawl nih American luatnak ngah dingah an rak i zuam ning in nihin tiang hi kum 200 hlei chungah hin an ram chungah hin thil an tonmi hi pasarih zahan an chim i cu pasarih lakah cun atu lio i an tonmi ah a fak bikmi cu the foundation problem kan ton cang an ti. Hrambunmi kha mi nih zei an rel ti lo ti si. American rampi dirh ding in hram a rak buntu hna i nunnak an pekmi kha atu lio minung nih zei an rel ti lo. Kha ca an chim. Cucu kei cu kaa fian bak zei ruangah atu lio ah Khrihfa tampi cu American rampi fek ding in nunnak pek an duh lo. American ram a hleiwang ei an duh.